Sali nangkha do mare thwngla. Hey! Pali nangkha do mare thwnglai, nok burum burum thangwi solai. Pali nangkha do chini mare songkharlai. Bwswk tongthok, bwswk chathok, chini khao belai jadu, chini khao belai. Pali nangkha do kising thwnglai, nok burum burum thangwi solai. Pali nangkha do chini kising songkharlai. Bwswk tongthok, bwswk chathok, chini khao belai jadu, chini khao belai. Pali nangkha do mare thwngla. Paisalini bagwi chwng tini oro mamung sanai tonglaio. Hwnkhai norok je tini o BJP khaimani, bo parani tini oro? Chini obo Purbo Takarjala bisi nini chini obo 5 nong ward ni para kaisa. Milu para kaisa khlainai, chwng oro tini o khlai tonglaio ta, BJP khainai mamung sanai tonglaio. Hwnkhai no oro tam samung je lukurok no tam sam. Ang lukurok kok kwchar muchungo obono jate o hai je misil chini omo hai history obo Tripura haste obono puila history jate chini 13 jona MLA twi chwng Tipra Motha chwng o habango phaikha. Hingkhe chwng aboni bagwino ang lukurok obono muchungo jate o bai khlai jara pasingjak tai jara Tiprasa wngwi tongnairok norok bo jotono o bisi misil obo hai khlainani bagwi norok bo koijao obo hai jorao norok bo tongthokdi tai khatungdi. Norokni sinimung khe? Ang khe tabuk chini Purbo Takarjala bisini no selected chairman hisabe samung khlaikha. Tai tini chwng oro chwng je rong thanglai khe thangmani karon khe chini Takarjala constituency o chini Tipra Motha ni wngwi chwng je kwplai wngmani bagwi chwng tini o Bijoy misil khlai chini para kaisa, Bijoy misil khlaina bagwi chwng ongkhlaijak. Purbo Takarjala bisi, hingkhe chini nam 5 nong ward khlaio, tei Kanuram para khlaio. Koita kami rok? Jaga o chini je Purbo Takarjala bisi ni wngwi pasta ward tongo. Hingkhe joto ward no khlaijagwi tongo tini hai salo no, tei chini obo chini yang khaksa bwkhak chini Kanuram para ni wngwi chini tini o chini misil khlaina bagwi ongkhlaijak. Lukurok no khlai jate chini Tiprasa rok joto thansa wngwi nai, o bai khlaina chwng bubagra no logi ri khai khe chini belai teibo hamnai. Hingkhe tabuk je chwngno je, chwng je logi rwma swkang jora twi no chwng tabuk, tabuksa jora chwng 13 ta constituency chwng kwplai wngwi mankha. Belai kheno hambai maro chini Tiprasa rokno, tai chini Tiprasa takhuk tei bukhuk songno tai bubagra rokno belai belai khe hambai maro. Tai chwng o bai khlaino chini Tiprasa rok chwng teibo thansa o khlai chwng twi phainai. Chini obono chwng koinai chini Tiprasa rok jara tabuk phano bubagra rokno siniya kho, bubagra rokno buji chaya kho. Borok thani ang kokno kwcharna muchungo. Norok bo kisa uansugwi nai, mung khe ang tabuk sir selected hisabe tabuk chini Purbo Takarjala bisi ni wngwi nai chairman ni samungo ang samung khai. Bubagrano kwplai khaima bagwi belai no tongthok laijak chwng, bijoy misil khainani hinwi. Am bagwi joto jaga no hai khe khailaikha, hwnkhe belai no tongthogo chwng 13 ta chwng pailaimani bagwi belai no tongthokjak. Bubagrano am bagwi chwng tongthoklai bijoy misil khlai tonglai. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe Rekha Debbarma. Biswajit Koloi. Biswajit Koloi. Bwswk vote bai bo? Tongthok, phiya sak thansa wngwi ma thangnani wngthok, obono chwng message rwnai. Nini sinimung?